Masiku ano anthu alikalikiliki kupanga izi ndi izi kuthamanga ncholinga chokuti apeze ndalama zothandizira pa moyo wawo. Pakadali pano kugona sikuthandiza. Koma funso nkumati kodi mukudziwa kuti mukhoza kugwiritsa ntchito foni yanu ngakhale kompyuta yanu ncholinga chokuti muzipeza ndalama? Funso nkumati kodi zimenezi zikhoza kutheka motani? Tati tikhalire limodzi chifukwa mu video ya lero tikuthandizani kudziwa mmene mungapangire ndalama pogwiritsa ntchito foni yanu, osati foni yanu kukutengerani ndalama zochepa zimene muli nazo. Muli ndi ine Owen B Square. Tati tikhalire limodzi mu video yonseyi payambe mpaka kumapeto. Ngati simunapanga subscribe pa YouTube channel ino, tapangani subscribe chifukwa ma video osatira tikhala tikupitirizabe kufotokoza zimene tiyambe mu video ino. Pano zinthu zidasintha, anthu akugwiritsa ntchito mafoni komanso makompyuta awo kupanga ndalama pano pa intaneti. Kodi munjira yanji? Ena mwaganiza kale kuti mwina ndiye kuti ndi njira ija ya gambling kapena kuti mjuga. Pano sitinabwere kuzalimbikitsa mchitidwe umenewo, koma tabwera kuzakupasani njira yoyenerera imene mungapange ndalama kugwiritsa ntchito foni yanu ngakhalenso kompyuta yanu. Njirayi ndi yabwino zedi, imangofunika mungopereka nthawi yanu kupanga zinthu zoyenerera ndi kuyika pa intaneti nkupeza ndalama. Iyi ndipo njira imeneyi sikutengerani ndalama ngati muja imachitira mjuga. Achinyamata ambiri masiku ano akudzipha komanso kusaukirabe chifukwa cha mjuga. Panotu tabwera ndi njira yoyenerera. Kodi njira imeneyi ndi njira yanji? Ndi zimene mukuzifunsa maganizo mwanu. Pano tabwera kuzayankha funso limeneli. Njira imene mungapangire ndalama kugwiritsa ntchito foni yanu komanso kompyuta yanu pano pa intaneti ndi kupanga ma contents kapena kuti kukhala content creator. Kodi zingakhale bwanji? Ambiri mwina munaganizirapo, koma chifukwa cha mtundu umene umakhalapo chilichonse chimavuta kuti uchiyambe komanso ukachisiriza mumakhala ndi mphwayi. Koma panotu tabwera kuzakuwuzani zinthu zofunikira kuti muchite kuti muzipindula ma content anu kapena kuti pa ma videos amene mungamapange nkumayika pano pa YouTube komanso pa Facebook. Palitu anthu angapo ndithu ku Malawi kwathu konkuno akusangalala chifukwa chokuti amapanga ma content kapena kuti ma videos nkumayika pano pa YouTube komanso pa Facebook. Akumapeza mamiliyoni ankhani nkumazithandiza okha komanso achibale yawo. Ifetu pano sitinakambeza mchuga imene mumagwiritsa ntchito ndalama zanu kulowa pano pa intaneti nkuzazidyesa ndalama zanu zonse nkupita nkusaukirabe ena nkumazipha. Tipasane njira imene achinyamata pano mungapitire pasogolo. Tiyambe kuphunzira kuti kodi tipanga motani. Content creation imafunika ndithu kama kupatula nthawi yanu kupanga ma video nkumayika pamuzi pano. Sizingofikira kuti mwansangansanga video yoyamba nkuyamba kupindula chabe. Hayi, mumafuna kuzigulira malo mu industry imeneyi yopeza ndalama chifukwa cha ma content yanu. Kodi zimakhala motani? Mu video ino komanso ma video ena osatira tikhala tikuphunzira zamene mungamapangire content nkumayika pano pa YouTube. Chinthu choyamba chimene chofunikira ndi kupanga YouTube channel yanu, kenako nkukhala pansi nkuganizira za ma videos amene mungamayike pa channel oyo, kenako mumazayamba kupindula pasogolo. Kodi zimakhala motani? Tiyambe kuona. Pano mu video ino tiona mene tingayambire kuphunzira kupanga YouTube channel. Kodi zimakhala motani? Enanu wazifosa. Choyambirira chimene chimafunika kuti mukhale membala wapano pa YouTube, zimafunika kupanga YouTube channel oyo. Ndiyeno kodi mapanga motani? Choyamba mafunika kukhala ndi Google account kapena kuti Gmail account imene imakuthandizani kuti mulumikizane ndi a YouTube nkupanga channel yanu yokhazikika. Chenchi mu video ino tiyambe kuona mene mungapangire Gmail account. Ena ndikuziwa kuti mukuziwa, koma pali ena ndithu akuonera video yomweyi sakuziwa ngakhale nkomwe. Chenchi mu video ino tiyambe kuona kaye mene tingapangire Gmail account tisanayapange YouTube channel. Ndipo mu video satira tizaona mene tingapangire YouTube channel. Ndipo mu video inayo tizaona zimene tingachite kuti tizipanga ma video amene anthu ambiri angamawakonde nkumawaonera iniyo nkumapeza phindu lochuluka. Ndiye kuti ma video onsewa azakupezeni mufunika kupanga subscribe ku YouTube channel ino ndipo mupange
turn on notification button kuti pamene tangoyika video ina iliyonse izikupezani notification nkuyionera kuti mwayiwu usakuponyeni. Anzathu akusangalala kuti inu mukuchedwa pati. Tiyeni mwansangasanga tiyambe kuona mene mungapangire Gmail account kugwiritsa ntchito foni yanu yomwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Choyamba mupita pa ma settings pamene pali application ya ma settings pa foni yanu. Mukasegula ku application imeneyi mukayang'ana pamene alemba kuti accounts ndipo mukadina pamenepo. Zikatero mukatsaka pamene alemba kuti add account. Kenako mudina pamene alemba kuti Google. Zikafika apa muyika password kaya munayika pin, pattern komanso fingerprint kuti isegule. Mwachisanzo ife tinayika fingerprint pa foni yathu, ndiye kuti tinka fingerprint kuti foni yathu isegule kumalo amene tingayambire kupanga Google account yathu. Zikafika apa mumadina pamene alemba kuti create account. Kenako mupanga for my personal use. Ikafika apa imafuna kuti mulowetse dzina lanu. Pamene alemba first name mumayika dzina lanu loyamba, pamene last name mumayika dzina lanu lachiwiri. Tiyelekeze kuti ndinu Temwa Chilipo, ndiye kuti pa first name mulemba dzina lakuti Temwa. Kenako pamene alemba kuti last name mumalemba dzina lanu lomaliza. Pajati nanena kuti tiyelekeze kuti ndinu Temwa Chilipo, ndiye kuti pa last name tilemba Chilipo. Zikatere timati zili bwino. Tsopano tipanga next. Zikafika apa mafuna kuti muyike chaka chanu chimene munabadwa, tsiku komanso mwezi. Komanso kuti musimikizire kuti ndinu wamamuna kapena wamkazi. Tiyelekeze kuti munabadwa mwezi wa March, ndiye kuti mugunda pamene alemba kuti month. Pamenepo mukasankha mwezi umene munabadwa March. Pamene alemba day musankha tsiku limene iniyo munabadwa. Ngati munabadwa pa 4 ndiye kuti mudina pamene alemba 4. Chaka mukadina mu box limene alemba kuti year. Kenako ngati munabadwa 1995 ndiye kuti mulembanso. Kenako mupita pamene alemba gender kuti musimikizire kuti ndinu wamkazi kapena ndinu wamamuna. Choncho ngati ndinu wamkazi mudina pamene alemba kuti female, koma ngati ndinu wamamuna mudina pamene alemba kuti male. Mwachisanzo ife ndi wamamuna tidina mawu kuti male. Zikatere mumapanga next. Zikafika apa imakuonesani ma email amene akupangirani, amene ndi ma Google email anu amene mukasankhe. Mwachisanzo temwachilipo@gmail.com kapena chilipotemwa@gmail.com. Ngati mukufunanso kupanga email yanu mumapanga pamene alemba kuti create your own Gmail address. Mugwirizana ndi mene apangira ma email address amene ali pamwambawa. Mwachisanzo ife sitikufuna kuvutika, tisankha temwachilipo@gmail.com. Zikatere mukuyenera musunkhe Gmail imene mwasankhayo poyilemba m'kope lanu, ngakhale kupanga screenshot mcholinga chokuti muzayigwiritse ntchito Gmail ngakhale pa device ina, ngakhalenso pa foni yomweyo. Mumatha kufuta zonse Gmail nkupita, mumathanso kuzayika Gmail yomweyo. Ndiyofunika kwambiri, mumafunika muyipange screenshot, musunge chithunzi chake mcholinga chokuti muchisamusire pamalo ena obisika ndithu, komanso mukhoza kulemba padera kuti isakutayikeni. Mwachisanzo ife tipanga screenshot kuti isatitayike. Zikatero tasankha Gmail imene ndiya temwachilipo@gmail.com. Kenako tipangaso next. Zikafika apa pamafunika ndithu kuyika password. China chilichonse masiku ano chimafunika security. Choncho ngakhalenso Gmail yanu imafunika muyike password.
apa kuti create a strong password with mix of letters, numbers and symbols. Zikatera apa munafunika kupanga password yanu simulemba mawu okha koma mmasakaniza mawu komanso manambala ngakhalenso tizizindikiro tina. Ncholinga chokuti password yanu ikhale yamphamvu kuti ena ake ngakhale asayizindikire. Choncho ife tiyesere kuyika password imene mungayike imafunika ikhale ngati iyi. Mwachisanzo ndinu Temwa, mukhoza kulemba Temwa nkulemba 76, nkuzalembanso Temwa nkuzalemba 95. Password imeneyi imakhala yamphamvu, imafunika ikhale ya mawu opitirira 8, asachepere 8 koma akhale opitirira pa 8. Kaya mukufuna ikhale yamphamvu kwambiri mukhoza kulemba te ndikulemba 97 nkuyika chizindikiro ngati chimenechi, nkuzalemba 72, 75 ndikuzalemba Temwa mene mwakondera. Ncholinga chokuti ikhale password yamphamvu, koma ife tisankha password imene ndiyakumtima kwathu. Pamene mwayika password nkusimikiza kuti zatheka mupanganso next. Zikafika apa makhala kuti Gmail yanu yatheka ndipo ili mtika, inuyo muli ready kupanga YouTube channel yanu kugwiritsa ntchito Gmail account imeneyo. Ndiye kuti zikafika apa mupanganso next. Kenako muzapita musi kwambiri mukapange agree. Pakha kuti mwapanga Google account ndipo zatheka, iniyo muli mtika kuti mukhoza kupanga YouTube channel yanu. Ngati mukufuna kusimikizira kuti account yanu ndithu mwapanga Gmail yanu yatheka kuti muyambepo YouTube channel, kuti musimikizire ngati yathekadi mukuyeneranso kupita kuma settings. Mukapita kuma settings mupitanso mukasake mukayang'ane pamene alemba mawu akuti account. Mukasegula kutsamba limeneli muyenera muonetsetse ndithu ngati account imene mwapanga ikupezeka pa account ameneyo. Mwachisanzo ife tinapanga account imene yalembedwa Temwa chilipo @gmail.com. Zikatero zimakhala kuti zatheka, imeneyo ndiye kuti ndi Gmail yanu. Umu ndimene tingapangire Gmail account komanso kusimikizira kuti Gmail yoyo yatheka ndipo tili ready kupanga YouTube channel. Ndipo mu video yosatira tizaona mene tingapangire YouTube channel imene tingagwiritsa ntchito kumayikapo ma content athu kamene kuti ma video athu amene tikupanga. Ncholinga chokuti pasogolo tizayambe kusangalala. Takoze chifukwa kuti munali pamenepo kuonera video yonseyi pachiyambi mpaka kumapeto. Munali ndine ONB Square. Tatiyeni inu ndine tikumanenso mu video yosatira. Kupelewe